Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, další rozkecáno a klasicky je tady UD na dvojce Práža a Vilko. Ahoj. Ahoj. Vilko, klasicky smáte zkušeně. Čemu se směješ? Tak mi blbosti rozoberáme predtým, ako začne urobiť úvod a potom ja sa tu v úvode vždycky rehocem jak blázon, lebo proste... Yes, život není žádný peříčko, není to žádnom duha a sluníčko. Každopádne, co budeme dneska probírať za témata, kluku? No, máme tu Kurta Zumu a jeho mačku. Skúšenej. Hodne skúšenej. Veľmi dobrá a téma. A Antonia k tomu pridáme, ne? A pridáme k tomu aj Antonia. Potom je tu Martial, ktorý odmietol Barcelonu, Zile, Lewandowski, United opäť, Ježiš Mária, Donnarumma, klasik náš. Je ten najlepší golman, nie? Yes. Sveta. Nkunku, nejaká Major League Soccer a Antonio Conte, nejakých 10 tém, ale my ju 100% niekde opäť zavítame. Je to tak. A ešte by som dodal, že vlastne mne konečne prišiel po mesiaci môj telefón späť, a to znamená taká jedna vec, o ktorej neviete, ale že naše takéto shorty, alebo ako to povedať, také tie úryvky z týchto podcastov nájdete aj na TikToku. Od tohto víkendu asi, takže vytvoríme behom dneška, zajtrajška TikTok fotbal netradične a budeme tam pridávať nejaké veci, takže asi toľko na úvod. Budou tam jenom taký ty krátký perly největší. Jo, asi tak. Je to tak. Takže Zouma schytal kritiku za týrání zvířat. Na videu, které koluje online, je vidět, jak obránce West Hamu kope do své kočky, jak do fotbalového míče a hází po ní boty. V další scéně udeří zvíře násilně do obličeje dlaní. V pozadí je slyšet smích. 27-letý mladík se za své chování v úterý omluvil. Po zveřejnění videa se stalo následující. Jeho kočky si odvedli ochránci zvířat, přišel o sponzorskou smlouvu s Adidasem, dostal pokutu 250 tisíc liber, které budou věnovány na charitu a hrozí mu až 4 roky vězení. West Ham přestala sponzorovat společnost Vitality. OK. Já jsem to video upřímně neviděl. Vím, že se to stalo, četl jsem o tom a nechtěl jsem se na to dívat. Takže já jsem to neviděl, ale dovedu si asi představit, že nakopl kočku. Ani na to koukat nechci. Já jsem viděl iba obrázok, ten mi úplně stačil. Ale len tak ještě v úvodě, dokým to začneme možná nějakou viacej rozoberať, by som chcel povedať, že len tu vidíte, aký má vplyv nejaká jedna vec z toho hráča na celý klub. Tým narážam možno trošku opäť na Greenwooda, ktorý proste zbil svoju frajerku možno dlhodobo, ešte ju psychicky týral. A vidíte, Zuma, proste mačka, áno, ale to tiež beriem akože niečo otrasné. A vidíte tu, sponzorská zmluva dole, pokuta, 4 roky väzenia, sponzorská zmluva, koniec. A to ešte tak stále by som povedal, že ľudia berú v úvodzovkách, hej, že to je iba mačka, chápeš? Hej? Jo. A o čo vlastne všetko už akože že prišiel a aké ešte to bude mať ďalšie následky možno. A potom tu je Greenwood, ktorý tam domlátil svoju frajerku, čo podľa mňa pobúri oveľa ešte viacej ľudí, čo je možno smutné, ale to sú proste fakty. Proste rozkope, rozbije tam svoju frajerku a aké to bude mať následky na klub. Hej? Takže preto vlastne, ja som dokonca videl taký obrázok, že bol borec, ktorý mal dres Greenwooda spred 2 rokov. To mal Greenwood 18 a začínal hrávať za United. Normálne mu United po 2 rokoch poslali možnosť vymeniť dres. Že proste nechcú mať s Greenwoodom absolútne nič. Že proste vráť nám to. Čiže... Jo, a že to musel vrátiť ten dres? Nemusel, ale dali mu možnosť, že do 31. marca môže poslať dres a že oni mu vyberú akýkoľvek iný dres s iným menom. OK. Že vidíte, aké je to dištancovanie dôležité pre ten klub, že tie následky toho, že jedno video, tu už West Ham stratil nejakého partnera a to je v úvodzovkách iba West Ham a nie je to Manchester United, jeden z najväčších klubov na svete. Hej? Čiže vidíte to, takíto hráči v klube, ako napríklad ten Greenwood, nevieme, ako to pokračuje, ale preto, podľa mňa, Greenwood nebude pokračovať v United, lebo proste tie následky sú oveľa väčšie ako strata jedného vynikajúceho šikovného futbalistu. Čiže to som len tak chcel nejako akože prepojiť, že vidíte, tie následky nie sú iba na toho hráča, ale nesie ich aj ten klub, ktorý toho hráča zamestnáva. Hej, takže... Neviem, o koľko prišiel West Ham od toho Vitality, ale každý peniaz, každá určite suma poteší, takže on toľko som chcel. No ale poďme tomu Zumovi, no absolútny kretén, akože totálny.
To ja takéto veci veľmi neuznávam a nikdy uznávať nebudem. Ani ja sa na tom, niekto sa na tom ešte možno aj zasmeje. Aj takí ľudia, čítal som komentáre, boli na internete, ale za mňa je to úplne proste si ľudský odpad, lebo ako to mám tak ešte slušne povedať. Tak ako, ako ja sa zasmiem tomu, že je proste dement. To proste, ako ja spíš tomu, že je proste blb. Ale já jsem to video třeba ani vidět nechtěl, ani jsem se na to nekoukal, protože to prostě nechci jako vidět, jakože nechci ani na nic podobného jako koukat, přijde mi to jako nechutný prostě a prostě je blbec, no tak jako. Pekně to povedal Mourinho, Luky, ty si to rozprával před podcastem, to můžeš povedať. Jo. No a jako to řekni ty, že to je tvůj citát. A já si ho ani úplně nepamatuju, jenom aby jsme si nějak neidealizovali fotbalisty. Já nevím, no, Mourinho to nějak povedal tak, že neidolizujte si vás akože futbalistov, že prostě většina z nich je čistý odpad. Taký volný preklad. Je určitě pravda. Ono to kamu jako dává smysl. Vím si, že neříkám, že jsou takhle všichni, ale věřím tomu, že třeba polovina z nich taková je, že, a neříkám, že takový jako budou, že celou kariéru, ale hlavně v tom mladém věku, víš, že v mladém věku dostaneš prostě doslova miliony v eurech měsíčně a nebo v miliony eurech asi měsíčně ne, ale dostaneš jako miliony jako ročně v eurech a potom je jasný, že, nebo není to jasný, ale prostě můžou se ti dost mít pohled na svět, zajebe ti vlastně jediný to, co děláš, tak je, že hraješ fotbal a prostě ti jako v některých věcech jako jebne, no a další věc je, že to vůbec dali jako na sociální sítě, že to je jako úplně mimo, já nechápu, jak někoho může napadnout dát to ještě online, jako ten samotný skutek je samozřejmě úplně jako nesmysl a pro ty kočky je jenom dobře, že to bylo online a že tam nemusí být, protože no prostě, víš jak. A ale jako, jak toho jeho bráchu mohlo napadnout, dát to na net a říct, že to je super nápad. Já to mu jako nerozumím. Vím, že ľudia vystrájají, vždycky budu vystrájať, ale prostě jsou věci, které prostě už keď se stanu, tak prostě nedrbneš to na internet. Jo, jako pokud nejsi úplně poslední. Nejdeš po dělnici 300 a nebudeš to nahrávat a nehodíš to na Instagram alebo na TikTok prostě. Pokud nejsi starý. Hej, asi tak. Čiže to sú také nejaké veci a akože veľmi vtipné vyjadrenie Michaela Antonio, ja to nechcem nejako čítať po anglicky, ale on tam rozpráva, že nechcem sa zastávať Zoomu, ale že bolo tu strašne veľa ľudí, ktorí napríklad spáchali rasizmus alebo že niekoho rasisticky urážali, dostali ban na 8 zápasov a teraz Zuma urobí niečo také a ľudia volajú potom, aby ho vyhodili a aby akože stratil prácu, alebo ako to tak nejako preložiť, a že či je horšie to, čo urobil Zuma, ako to, čo urobili niektorí iní ľudia. To je vyjadrenie Antonia. No, on je ešte väčší blbek Zuma. Kamu, jak môže srovnávať rasizmus s tým, že niekto kope do kočky? To rasizmus oproti tomu není vôbec nic, absolútne, to není ani 1%. Vôbec mi nezajímá, jestli ja úplne, kámo, odsuzuju ve všech podcastech, to dělám, odsuzuju všechny vole rasisty a všechny tyhle omezený lidi, ale v momentě, kdy někdo kope do kočky, tak mě absolutně rasismus nezajímá. To totálně nepodstatný téma. Kámo, podle mě oni, i kdyby někoho zajeli někdo, tak oni vytáhnou rasismus. Řekne, no, ale zajel ho, ale někdo říkal, že ty vole rasismus. No presne, že to vlastne v pohode, že ho zajel, že to nevadí. No však práve, že toto je úplne akože vtipné. Lidí, tak proč by neumřeli tenhle? To je úplne vtipné, že ešte aj tamto vyťahnu. Ja si myslím, že takovýhle vyjádření vyvolávají, práve naopak ten rasismus vyvolávají. Protože ja som třeba totálne jako proti tomu. Že to vieme, že to rozprávame. No ja vím, ale proste niekto to slyší poprvý a neslyšel nás, tak je fajn to jako zopakovat, ale ja som třeba totálne proti jakože rasismu. Ale v momentě, kdy slyším takýhle věci, tak prostě to ve mně úplně vře. Že víš, že to, že řekne, že no ale někdo dělal rasismus a dostal 8 zápasů trest a vy teď řešíte, že Zuma kopal do kočky. A já úplně, ty piče, kopl tebe do hlavy, ty buzerante jeden. Však právě, že to je jako, to je něco, to je jakože hrozné. Takže vlastně, keď existují na světě ľudia, kteří urobili něco horšie, tak vlastně máme riešiť iba ich a vlastne Zumu za to, že urobí úplnú volovinu a je úplný kreten, tak ich ho vlastne riešiť nemusíme, lebo stále sú na svete ľudia, ktorí urobili niečo horšie. No to je vidieť, že proč sa spolu baví, že podobný vzťahuje podobný soubrval to tajem vymletý, že jo? Však to je ako, ako vravím, to sú také tie vyjadrenia, kedy človeku akože fakt rozum zastavuje, to už. Jo, kdyby kamo radšej držal hubu.
Víš, hej, že dobrý Antonio, jsi dobrý fotbalista, ale jsi prostě hloupý blbec. Hej, že prostě, na čo sa tomu vyjadruješ, keď takú voľnú máš povedať. Vieš, o Greenwoodovi sa nikto nevyjadroval, chvála Bohu. Ešte dobre, že sa jeho nechceli zastávať. Lebo už by som videl, keby som ešte videl niekoho, že sa ide niekto zastávať Greenwooda, že už tu bol rasizmus alebo niečo, tak by ma už úplne udrbalo. Chápeš ma? Chvála Bohu, že toho sme sa ešte nedožili v tejto dobe. Ale ako Antonio, krásne vyjadrenie, to fakt stojí za to. Ja už, no, to, no. Veď vieme svoje, vždycky tu máme. A co třeba říkáš na to, na tú reakciu Moesa? No, nebo víš, jak zareagoval Moes, nebo ne? Neviem práve vôbec, ja som... Hele, Moes zareagoval tak, že ho jako odsoudil, že se mu to nelíbí to, co udělal a tak dále, ale zároveň řekl, že je to věc, která se stala mimo hřiště a že jeho zajímá to, co Zouma dělá na hřišti a v tom, že je výborný, takže ho nevyřadí ani na nejbližší zápas základní sestavy. Ale nakonec, myslím, dostal stres proti, myslím, že proti Leicesteru nebude hrať. A to dostal od klubu, kámo, podle mě. Protože on říkal, uvidíme, jak se k tomu postaví klub. A on je možný, že od klubu dostal trest. Protože hned, jak se to stalo, tak on dostal od klubu pokutu a je možný, že potom dostal i zápasový trest jako od klubu. Ano, ale hned potom hrál a potom vlastně až, že vlastně on urobil to, zápas jeden odohral a dostal až na ten zápase proti Leicesteru, teda nějaký trest. A toto, čo povedal Moyes, to je absolutná volovina. Ako, tiež nech sa na mňa nehnevá, ale tí hráči sú proste mediálne známi. Neviem, že Zouma je superstar. Akože nie je. Ale proste tí ľudia v Londýne alebo proste tí hráči mladí z akadémie proste West Hamu určite k nemu akože tak zhliadajú a pozerajú na neho ako na nejakú veľkú osobnosť. Však proste Zouma hral v Chelsea, je vynikajúci stoper, však my vždycky ho akože chválime, jo, okrem jeho loptovej techniky. Je to top hráč, hej, proste však hrá na vrcholovej úrovni a tí hráči, kde mu určite vzhľadajú, snažia sa byť, poviem to, tí mladí chlapci novým Kurtom Zoumom a potom moje spovie, že tak vlastne robte si hoci, čo chcete na ihrisku, či mimo ihriska, dokým ste dobrí hráči, tak vlastne budete hrať. No to je akože, akým vzorom ten klub ide tým hráčom v akadémii a celkovo na svete. Akože, takže vlastne Greenwood tiež môže hrať, však nech on hraje, však je úplne jedno, čo robím mimo ihriska, však je dobrý futbalista, tak nech hraje na úkor toho Rashforda, ktorý nemá absolútne formu. Však nám to môže byť jedno, že on tam mláti svoju frajerku. Nám môže byť jedno, že Zouma mláti. Nám mohlo byť úplne jedno, že Balotelli je úplný pridrbanec a čo vystraja mimo ihriska. Však nech hrá. Nám je úplne jedno, jo, že... Jo, tak jakoby v porovnaní s tým Balotelli neudial nebozovkách nič špatného. No jasné. Proste ako udial jenom veci, ktorým sa smiejem, ale... No jasné, ale akože tie sa to riešilo. A nemlátil ani zvíře. No však jasné. Ja vím, ale tak bolo to dobrý, jak podpálí svůj barák, ale tak furt jako děláš veci, ktorý sú špatný pro tebe samýho, což sa mne není tak špatný, jako ubližovať někomu jinému prostě. No však jasné, ale to chcem ako rozprávať, že určite to v takomto mediálnom svete, kde všetci na tých futbalistov pozerajú, sledujú ich a podobne, nemôžeš povedať takú vec, že proste jemu to je jedno, čo urobil mimo ihriska. Jo, ne, jako souhlasím s tím. Já osobně bych, jako určitě bych ho nevyhazoval z toho klubu, ale dal bych mu trest prostě na 2-3 zápasy, ať se to i prostě uklidní, zároveň no, ukáže a dá se mu jasně najevo, že hele, teďka prostě není, nebo ne teďka, ale není OK dělat tyhle věci a měl nějakou zodpovědnost, aby prostě to věděl. Jako za mě, kámo, že to odehrál jeden zápas a pak dostal trest, tak to už ho fakt dostávat ani nemusel. No právě. To je tak směšný, že tomu ten trest fakt ani už dávat vůbec nemuseli. Víš, že jako odehraje jeden zápas hned potom a potom další zápas dostane trest, tak tyhle, to je jako rozhodování United o přestupech. No, jako úplně, to je úplný výsměch. Nevím, fakt nevím. A toho Moyesa jsem fakt neviděl, takže... To je fajn, že si mi povedal, no to je akože úplný odpál, ešte potom väčší. No ako Antonio je úplný vrchol za mňa. Ako Antonio je úplný vrchol, ale môj je, akože bije s nimi partu asi. Yes, taky, ako vybírá si dobře charakterové hráče. Sedí k nemu. Poďme na druhú tému. Náš obľúbený Tonda Martial, bojovnej kluk. Yes, gladiátor. Gladiátor. Už máme závodníka, už je gladiátor, budeme mať. No jest, jest. Kámo, kdo by mohol byť v kategórii gladiátor? Jako Martial, ten by byl ich kapitán stopro. Myslíš? Ja by som povedal, že nebudú práve že gladiátori títo, jak sa povie, tí Gattuzovia a podobne? No a to sú opravdoví gladiátori, že jo? Ale ja ne, ja pro mňa gladiátor ten Martial. Taký proste bojovní kluci, co úplne tam se druhou kúži. Víš, že kámo, Martial, Ezil a podobný. Takže vlastne gladiátor je vyšší level od závodníka, hej?
No tak závodník je pomalej, gladiátor je línej. Aha. Tak Martial je rychlej, jakoby, když si to tak vemeš. On není pomalej, že jo? On je závodník, ale gladiátor. Víš, že nechce se mu moc bojovat, nechce se mu moc vracet a takhle, ale když zapne, tak je rychlej. I Ezel Kamo byl ve finále docela rychlej, jako. Ale nebyl pomalej. No, ne, že by byl úplný jakože sprinter, ale byl relativně rychlej, kámo. To je jako, on nebyl zase jako nějaký. Určitě to nebyl styl Riquelme, který se tam sotva otáčel, že jo? Nebo Xavi. Že jako on tímhle by jako natrh zadek. Myslíš? Ve sprintu, jako myslím, ne všechno. Tak jako, no, chápem. Dobré. Prostě, že nebyl Mertesacker, no, tak to povedzme. No to určitě ne, no. Okay. No ale dobře, ale kdo by mohl být gladiátor? Tak Martial, Ezil, tak kam mám ještě nějakého gladiátora takového. Jako kapitán gladiátorů je to pro Messi. Jako Leo je největší gladiátor, on si lehá do zdi a tak, takže... Teď tak, kámo, viděl jsi, jak zvedl Paredese? Ne. Byl plný Instagram toho, všude fotky, jak Messi zvedá Paredese, že je týmový hráč, yes. Fíha. Podal mu ruku prostě, víš, když Paredese seděl a zvedl ho. Ty vole, tak ten Leo. Yes, ne, týmový takový prostě... Týmový gladiátor dokonce. Týmový gladiátor Leo. No... Tak víš si, že Messi prostě jakože jejich kapitán, Martial zástupce kapitána. Ačko takzvané na adrese. Yes, tam by měl Ačko. A potom, tak máš tam Ezila, no, koho bychom tam ještě mohli takovýho. Takže hledáme línného futbalistu. Jo, takovýho, který jako, že by mohl i běhat, ale moc se mu nechce. Fíha. Jako teoreticky... A, to je pičovina. OK, tak to radšej nehovor. Neviem, to je taký, že líne úplne. Taky neviem, no. Jako mne proste první napadne Martial, Ezio, Messi. To je moje trojka. Ako Dombele dlhodobo tiež nie je nejaký akože veľký gladiátor? Či vlastne je? No. Jako, no, ale no, on asi tak, jo. Ale ty, kámo, mne přijde, že on dokáže jako zamakat. Mne spíš přijde, že on hrozne soluje, ale že dokáže jako zamakat, no. Tak aj Martial dokáže zamakať. No, dobře, tak Nobele taky, no. Jako takovej, ne elitní gladiátor, ale může být v kádru. Mm-hmm. Že kdyby prostě šel do té arény prostě s Messi, Martialem, tak určitě by ho prostě, šanci. Nemal by šancu prostě, nemal ne, by šancu. Nenapadl, ty už nejsou taky. Kámo, jako, a já ještě Lukáše bych tam dodal, Shoa. To je taky, protože oni s Martialem a příběh s obledačem je legendární. Jako... Kámo, teď mi to někdo mi ty vole něco ukazoval s tím ovladačem a já úplně říkám, ty pičo, ale někdo, kdo vůbec nesleduje fotbal a že se k němu donesl právě tenhle příběh, že Martial, Shaw, ovladač. A nevím, kdo už to byl a někdo mi to teďka nedávno mi to někdo říkal, hej, nevím, kdo, kurva. Tak to nevím. No ano, to je mě jasný, že ty to nevíš, to říkal mě. Ale úplně jsem u toho chcípal, hej, a já úplně, ty fíčo, je výborný. No to je jedno, tak jako Martial asi můžem je dál, ale jako, hele, napište do komentářů, kdo je podle vás gladiátor. Zatím tam máme Messiho jako kapitána, Martial s jako Ačkem, potom tam je Ezil, Dombele a Luke Shaw. Jo, to je taká, akože prvá lajna takzvaná. Yes, to je taká hokejová první pětka. První pětka a trénerom bude, by som povedal, asi Van Gaal, ktorý tiež iba segal na stoličke. Ne, ale Van Gaal byl takový, že on jako byl takový, že hodně ukazoval. No, ako áno, ale tiež tam, lebo on vždycky tvrdil, nie, že nedokáže ovplyvniť zápas behom toho zápasu, tak tam iba sedel proste, no. Ďakujem, no. A jo, buď on, anebo Ole, ten by se smál. Jo, Ole byl taktiž velký gladiátor. No. Již by tam úplně v aréně úplně řezali Martialovi nohu a on. Pozitivita, kluci. pozitivita Solskjær, no. Mně se páčí, víš, jak prostě ty manažery, prostě Conte, Klopp, jdu tam toho čtvrtého roku někdy zožrat, víš, a Ole prostě nikdy. Víš, Ole. Jo,
ale hej, v klidu, tak hlavně no, si zakopem kluci, ne? Jsme na Old Trafford, to je pěkný staďák. Pěkný stadion, no. Yes, trochu si kopnem, ty vole, víš, uděláme něco pro své tělo a zase půjdem, zase příště dáme znova. Ten škandinávský zdravý životní styl prostě, víš? Yes, kudem. Yes, jo? On byl rád, víš, co on tam posílal ty kluky, říkal, ty vole, super kluci něco dělají pro sebe, víš, nesedí doma jenom u televize, nechlastají pivo, dělají jenom něco pro své tělo. A on byl rád, tak on se smál, byl spokojený, že jo, vždycky všichni přišli na trénink. Tak víme, že Solskjaer tělocvíkař, hej, takže... Yes, takže dobrý. No to byl tak. No, pojď toho Marciala. Marcial, Barca ma kontaktovala, mojou prioritou však bola Sevilla. Pozdravujeme Kasana. Áno, je pravdou, že sa ma Juventus pokusil získať. Vyjednávali s mojim agentom, avšak ja som mu povedal, že preferujem Sevillu. To bola najlepšia možnosť pre mňa a moju rodinu. Barcelona taktiež vyjednávala s mojim agentom. Opäť som sa však vyjadril, že mojou prioritou je FC Sevilla. Nezmenil som svoj názor. Stále dodržím slovo, ak niekomu niečo poviem. A ja ešte dodám, že ja som čítal ešte nejaké ďalšie vyjadrenia a tam bolo, že to vraj bolo z toho dôvodu, že chce hrávať pravidelne a že chcel mať akože istotu toho, že bude hrať futbal pravidelne. No a podľa mňa to bolo z iného dôvodu, pretože my sme teďka kúkali na Barsu. S kým to hráli? Atleti. A jo, s Atletikem Madrid. Tak jsme koukali na Barsu a až mě překvapilo, jak tam presovali, takže to bylo kvůli tomu, že on určitě Xavi by po něm chtěl, aby běhal, a on ne. Sevilla je moje priorita. Nebudu nikde běhat v Barceloně, jsem blázen. No tak víme, hej, Sevilla prostě Suso a spol, no, těž to nejsou jakýž gladiátory, no. Ne, yes. Závodníci těž. yes. Závodník, gladiátor, závodník tam, no. Zamíno. Moje rozdělený útok. Takže asi toľko k tomu, no. Ale tak, no, akože na druhej strane však Sevilla je druhá, Barca je štvrtá. Chce možno jo, získať kamo, ale... No. Chce získať trofej. United ešte nikdy nevyhral asi, tak proste chce trofej. Jako vyhrál určite. Ja viem, že vyhrál, však hral, už bol pod Mourinhom. No ale práve. Akože titul v La Ligue je proste... Nehrál jenom pod Solskjaerem, neboj. A v Juventuse tiež vlastne trofej nemá ako získať, takže vlastne on šiel za trofejami. Je to tak. A Európsku ligu už Martial vyhral, takže s Barsou by to vlastne iba zopakoval a so Sevillou má stále šancu ešte vyhrať Ligu majstrov. No. Takže dá sa povedať, že logické rozhodnutie. Išiel za najlepšou možnou ponukou. No asi, proste. A to sú tí rozumní futbalisti, hej. Já jdu radši, ne. No a teďka kámo pokračujem a to je téma, o kterým jsme se vlastně vůbec nebavili a já jsem to byl totálně šokovaný. Ale proč by se o něj mali bavit? Kdy jsme se o něj mali bavit? No jako my se bavíme o všem, co se stane v chatu. Ako to je pravda, no to myslím. Jako, že úplně každá píčovina, která se stane, jak se hned posíláme, že jo. A tohle je úplně obrovská věc a ani jeden to neposlal, což se divím. A já jsem to chtěl poslat a já jsem to pak četl v tom skupinovém chatu Bayernu a tam nějak už pak jsem už nešel dál, no. Tak klidně, pojď tuto velkou tému. Zíle po sezóně vymění Bayern Mnichov za Borussii Dortmund. Bayern Mnichov si chtěl Zíleho zavázat novým kontraktem, k dohodě ale nedošlo, což nedávno potvrdil generální ředitel bavorského klubu Oliver Kahn. Německý reprezentant byl spojován s Barcelonou, rozhodl se ale pro setrvání v Německu a kývl Dortmundu. Jsme rádi, že jsme získali německého reprezentanta Niklase Zíleho a podepsali s ním 4letou smlouvu. Pochvaloval si dortmundský sportovní ředitel Michael Zorc. Niklas nás při osobním jednání utvrdil, že má velký zájem podepsat s Borussií Dortmund. Přinesl dostatek zkušeností, klid při rozehrávce a skvělé fyzické parametry. Dodal na adresu nové posily Sebastian Kehl, jež od léta převezme funkci sportovního ředitele. Jako šok, jak blázen, ne? Úplný. Jakože... A hlavně, proč to sakra udělal? Absolutně, ale absolutně jsem tomu nerozuměl. Však on v Bayernu měl dobrou pozici, to by nebylo, že by jako aktuálně, jako aktuálně byl, myslím, trojka za Hernandezom a Upamecánom. No. Ale zase to nejsou taky dvaja stopéry. Ku všetké úctě Upamecáno už mal jakože také zápasy, že byl jakože úplně jakože na utěrák. Mm-hmm. A Lukáš a jeho zdravie, no čo si budeme rozprávať, akože... No práve, kámo. Hej, to, za mňa to je úplne šílený rozhodnutí. Vôbec tomu nerozumiem. Ako, ja by som rozumel jednej veci, keby si povedal, nechcem ostať v Bayerne, ale chcem ísť vyskúšať, neviem, Anglicko. Jo, no to bych tak chápal. Tak poviem si, OK, ale ísť z Bayernu do Dortmundu? Ako, no práve, ja ani si nemyslím, že Dortmund nabídl víc peniaz, že už Dortmund taky nejsou, ako...
Blížim. Ako neviem, jak to je akože s peniazmi, priznám sa, že neviem. Ale neviem, ale že to bolo o peniazoch. Ale co ja som četl, tak Bayern mu nabízal 10 a Dortmund mu dal 12. Kámo, dobre, ale uľakomí sa na tie 2 milióny. No práve mne to príde ako úplný nesmysl, že jo? 2 však milióny. Zbavíš absolútne všetkých ambícií niečo vyhrať. No to ostaneš tá, že asi v nejlepšom futbolovom veku. Ostaneš v tej istej krajine. Ja nerozumiem. Ja fakt nerozumiem. Lebo to nie je také, že, ja neviem, Götze sa vrátil do Dortmundu, alebo Hummels sa vrátil do Dortmundu, no, chápeš? Úplne iná situácia. Tam ty ani je už nechteli, ani Götzeho, ani Hummelsa nechteli. No práve. Že? Ale Zile ho reálne chteli udržať. No chceli udržať, mohol tam ose. A vravím, keby podpísal do Anglicka, do Chelsea, hej, že odíde Rudiger, jo. Alebo nie. OK, pohoda. Ale jo. Do Dortmundu, ako... Ja mám Dortmund rád, to sú sympatiáci, všetko, ale vieme, že ich každoročnou ambíciou proste není vyhrať Ligu majstrov a titul v Bundeslige. Im sa to môže podariť, áno. Sice posledných 8 rokov to už nevyhrali, ale chápeš, akože môže sa im to podariť. Ale potom tí hráči odídu, posunú sa ďalej. A Zile v najlepšom futbalovom veku, poviem to, nie úplne, že world class stoper, že idem sa z neho posrať, ale proste akože kvalitný. A jo. On ide do Dortmundu. Akože, musíme na druhej strane pochváliť aj Dortmund, pretože získali dobrého futbalistu. No to je jednoznačne. Hej, to je ako veľká pochvala. Ale z jeho strany ja som z toho úplne hotový. Ako fakt. No, ja som z toho bol totálne šokovaný. Pretože když tá správa vyskočila, tak si říkám, jo, tak to bude jenom takový, že námluvy a nakonec podepíše v Bayernu stejne. Víš, že jenom aby mu ty peníze nakonec dali. To bolo ako moje očekávání. Ale totálne som vôbec nečekal, že... by tam fakt mohl podepsat. Já jsem si myslel, že podepíše v Bayernu, ale už kdyby náhodou ne, tak jsem byl přesvědčený, že půjde do Chelsea. Mm-hmm. Jako já jsem to viděl jako nejvíc logickou variantu, přijde zadarmo, Chelsea potřebuje stopera, ne kvůli tomu, že by byl špatný v obraně, ale kvůli tomu, že jim tam třem hráčům končí smlouva v obraně a potom je tam Silva, Thiago, který mu bude 38. A mladý Šalobach. No a mladý Šalobach a prostě Christensen, Aspy a Rudy Grimm končí smlouva. Takže by příchod Zileho dával velký smysl. A možno, jak by všetci traja podpísali, tak by to dávalo smysl? Určitě, stejně jo. Takže jako hodně zvláštní rozhodnutí pro mě, no. Ako je podle mě? Ako, dobré, na jedné straně, jakože bude hrávat pravidelně v německé repre, bude mať asi miesto, hej, všetko... Ale ja nerozumiem hlavne tým ambíciám. Ako tie ambície, že podľa mňa by si mohol vyberať. Ako ku všetkej úcte, v čom by bol Zile horší ako každý jeden stoper v Manchester United? No kámo, Varane je lepší. Ako, ale no dobre, Varane je lepší, ale akože zvyšok. To v ničem, ale zase na druhou stranu, kámo, jak moc veľký by bol posun ako United? Tak. Jako zase z jeho pohledu, jako víš, že pravděpodobně nebude hrát Ligu mistrů. To taky mohlo být při rozhodování jako dost důležitý. Ako je to pravda, ale zase čo s tím Dortmundu té jako... Ligy majstrov zohrá, nebo uhrá? No nic, ale oni to berou tak, že jako si zahrajou tu skupinovou fázi, že jo, a postoupí z ní. A ako já vím, ale jakože nehněvajte se ku mně, ale já vím, že United je úplně v prdeli, rozpadáme to stále, ale kámo, no, all the way si vybereš United, anglickou ligu před Dortmundem. Jako sorry. All the way. Hele, asi jako jo, ale vem si, že už 8 let je to prostě v prdeli United. Jo. 8 let, to už je dlouho. A letos zase je tam ranec dobrých hráčů, vůbec to nefunguje. Je to tam totálně toxic atmosféra. Já upřímně, nebýt fanoušek, tak bych tam teďka taky nešel. Neříkám, že bych si vybral Dortmund, ale já bych si vybral radši Chelsea, 100%. No jasne, tak akože jasné, o tom ani nerozmýšľam, že Chelsea či United, ale vravím, že Chelsea, dajme tomu, je mimo, akože, vieš, nezávisle od záujmu Chelsea, alebo niečo, chápeš, že United versus Dortmund, kámo, all the way si beriem United. A viem, že im fandím, mám ich dres teraz na sebe, ale proste, bez hľadu na to, fakt si vyberiem United. Sorry. Ako mne to príde také, že zbavenie ambícií, nejakej snahy, ja si to fakt neviem. Nechcem uraziť fanúšiku Dortmundu, ale proste vieme, jak to chodí u nich. Na nich sa dobre pozerajú všetko, ale... Hele, ja bych akože do United proste nešiel teďka momentálne. A on nemiel dôvod, proč by nemohol ísť do tý Chelsea třeba, víš? Nebyl dôvod. Tam proste mohol tam ísť, jo? Hrál by tam 100%. No ja si tiež myslím, že áno, a preto tomu akože nerozumiem. Ako, fakt som z toho... I v Tottenhamu, kámo, by hral. No jasné, že by hral aj v Tottenhamu, kámo.
Víš, podľa mňa si mohol vyberať, on si mohol vyberať, podľa mňa. Do Barcelóny mohli, taký by tam hral základ, že jo. Kámo, my sa bavíme, že odíde De Ligt z Juventusu. Oni by mu dali aj dobrý plat, aj dobré miesto, kámo. Aj v základe by bol. Tak on by bol reálne možno prvý alebo druhý stoper v Juventuse. Asi první, no. Akože on nie je až tak zlý, vrajím, nie je úplne svetový, ale nájdeš proste toľko tímov, ktoré potrebujú stopera, že proste Zile si nemohol mať problém nájsť robotu. To určite ne. Za mňa je skvelé. Za mňa to je fakt výborný obránce, no. Takže... A na to, jak je obrovský, tak je schopný fakt i na tom míči, což ako... No jasné, a aj tú rýchlosť, akože dobre, prvé tri kroky nemá rýchle, ale on není pomalý. On proste naberie rýchlosť, no presne, on naberie rýchlosť a je rýchly s tým jeho telom, koľko on sa na teba oprie, tak ešte aj Lukaku možno od neho odstrelí, hej? No jasný, no. Hej, akože dobre, prvé tri kroky nie, ale naberie tú rýchlosť a proste v tom súboji vie vyhrať a vie toho hráča dobehnúť. Takže ja tomu nerozumiem. Ja tomu nerozumiem. A možno by som vypichol Bayernu, vlastne odišiel im Alaba zadarmo, odišiel im Zile zadarmo. Ako dobre, Zile, menšia strata jak Alaba, to sú jasné, ale tiež to kľúci nejako neošefúvajú. To sa mi akože tiež nepozdáva. Som na jednej strane rozprávame, že Bayern, hej, financie, že potrebujú, že hospodária a ako títo dvaja hráči, akože, no mohli na nich zarobiť pekné peniaze a zbytočne si ich nechávajú utekať do konca kontraktu, spoliehajú sa na to, že proste Nemci alebo Rakúšania, že ostanú v Bayerne a tí hráči im utekajú zadarmo. Akože podľa mňa, no, nechať si ujsť dvoch hráčov, ktorí v pohode mohli byť, či už Alaba, už je to jádro týmu, legenda, alebo napríklad Zile, ktorý mohol byť kľudne squad playerom, alebo napomedzi jedenáctky a squad playera, zadarmo si nechávajú utekať takých hráčov. Akože to nie sú pre mňa finančne správne rozhodnutia. No v žiadnym prípade ne. Takže... Ja si myslím, že oni fakt akože sa prepočítali, že oni proste byli presvedčení o tom, že zústanú oba. Asi áno, ja nerozumiem, akože... Prečo? Na jednej strane tu potom hovoria, že nemajú peniaze, teraz im odišiel Zile a oni zase budú niekoho musieť hľadať, ako dobre, možno vyťahnú nejakú alternatívu, že Gintera podpíšu zdarma, hej, ktorý už sa vyjadil, že neostane, akože dobre, možno to uhrajú nejako takto, ale prečo na tom Zilem stále nezarobí tých 20 miliónov, akože nerozumiem týmto krokom toho Bayernu nikoho popravde, ako my ich stále chválim aj všetko, ale akože by ti takto hráči, predateľní hráči odchádzali zdarma, to je veľká škoda. Ako na druhej strane tých tímov, ktorým utekajú hráči zdarma, je strašne veľa, ale zrovna od Bayernu by som to moc nečakal. Práve, na Bayern máme podľa mňa nejaký taký vyšší měřítka, pretože přece jenom chválíme hodne a říkáme, že oni asi ty sú tady nejlepší, co se týče hospodaření, takže by sa tohle stávať ako nemělo. A som přesvědčený, že v City by sa tohle proste nestalo, no. Takže ako nerozumiem tomu, že... No práve, že prečo tí hráči tam akože ostávajú, proste, neviem, ja osobne by som tie zmluvy vždycky riešil proste do toho leta a proste v lete nie, ideš preč. Ja nerozumiem, prečo tie kluby niekedy si to takto nechávajú. Či oni sú nejako takí, že myslia si, že už to je nejaká pokročilá fáza, takže áno, ideme do toho, alebo nerozumiem, ale za mňa to sú veľké risky proste. S tými hráčami. Teraz vidíme, napríklad trochu odbočím, ale už sme pri tých kontraktoch. Frank Kessie. Kokos, minulý rok totálny král, úplne drtil celú série A. Teraz dobre, trošku v tieni Tonaliho a podobne. Ale proste stále kvalitný mladý futbalista. A oni idú do sezóny s tým, to ACčko, ktoré proste malo dlho finančné problémy a ešte možno stále nemôžu nejako rozhadzovať. A oni idú do sezóny tým, že 50 miliónový hráč im v lete podľa všetkého odíde zadarmo. Ja tomu nerozumiem. No to ešte, ale oni proste počítajú s tým, že si ho nechaj, no. Ale jak to môžeš počítať? To už je Kessie zdarma, ktorý má možno cenovku s ročným kontraktom po tej výbornej sezóne, poviem 40 alebo 35, to je jedno. To je 35, Donnarumma, teraz im ešte Romagnoli odíde zdarma podľa všetkého. Chápeš, akože kurník šopa, tak nehrám to na srdiečka, ale proste máš kontrakt, ideš, niekde, čau, dovidenia. Je to hrozne zvláštní. Je to i pro mňa ako hrozne zvláštní. No. A zvlášť pri tých kluboch, ktoré akože potrebujú tie peniaze, alebo potom pri tých kluboch, ktoré by tie peniaze nejako bodli, že vedie ich nejako investovať. Že vieme, Bayern prísna, striktná to hospodárenie, tak proste 20 miliónov by im bodlo, však mali by na nákup konečne pravého beka. Nevideli by sme tam Pavarda s Bonom Sarom, kokos, alebo práve so Zílem.
Nerozumiem. Fakt niektorým krokom nerozumiem. A ACčko to je kapitola sama o sebe. Budeme ACčko je úplný extrém. Budeme finanční situáciu no to práve. To je úplný blázinec. Budeme robiť s Michalom podcast, tak sa na to teším, že aký má na to názor, pretože on tiež bol jeden z tých, ktorý vlastne veril, že tí hráči to podpíšu a máme februára. No on ne, že veril, on byl ako, že presvedčený. Istý, že on byl no. Takovej, že podľa mňa by sa vsadil, kdyby si řekl, že... Ke si ostane. O 10 litrů, tak on by sa to usadil, podľa mňa. No. A vidíme, a proste... 50 milionový kesití odíde do Barcelony. Zadarmo. Mm-hmm. A to už je istý, že ide do Barsy? Nie je to isté, ale práve som to dneska niekde videl, že sa to rieši, že odíde a čítal som také diskusie a fanúšikovia vlastne ACčka už aj písali, že posledné derby proti Interu pre Franka Kessieho, že moc už neveria, že by mal ostať. No a keď sa pozrieme na tie týmy, ktoré sa o neho budú zaujímať, tak akože... Nie je to zrovna typologický hráč, do Barsi nejaká tá tiki-taka a podobne, však vieme, Kessié je loptová technika, ale podľa mňa stále pre Barsu zaujímavý hráč, zdarma, 25 rokov. Výborný hráč. Výborný, no. Chápeš? Jako nevím, jestli bude sedieť Xavimu, ale za mňa no. Famózny hráč, ktorý by mohol ísť skoro kamkoliv. No jasné, ako do Liverpoolu. Hral by tam základ. Kámo, v Liverpoolu by hral základ hned. Do Liverpoolu akože v Tottenhamu hned základ taky. No Tottenham, kamo, neverím tomu, že sa Conte o neho nebude zaujímať. Mm-hmm. Ako viem, že teraz podpísal Bentancura, ale proste Kessié zdarma, to berieš proste, to berieš. No jasne, no. No jasne. United sa o neho samozrejme zaujímať nebudú, pretože netočí TikToky. Netočí TikToky a je zadarmo, to je pro nás neaktuální. Potrebujem za 80 Maguire. Maguireovi sa ešte dostaneme, ja si musím vyľať srdiečko, lebo ja som najebaný. Lewandowski je alternatíva. Leva nastupuje na scénu po tom, čo Real Madrid trochu ochladil záujem o Erlinga Haalanda. Prioritou kráľov v letnom prestupom období je Kylian Mbappé a klub neplánuje konkurovať 21-ročnému Nórovi za každú cenu. Podľa Genika AS Lewandowski chce hrať ešte pred koncom kariéry za Real Madrid a jeho okolie na to ešte stále vidí šancu. Zmluva útočníka Bayernu vyprší v júni 23 a podľa informácií AS sa Poliak už v lete rozhodol z hlavného mesta Bavorska odísť. Preto nepredal žiadnu ponuku na predloženie zmluvy od Bayernu, ktorý vie, že môže prísť o momentálne najlepšieho svetového útočníka. Lewandowski je najlepším... To je nejaká chyba. No, už tak jasne, že to je chyba. Lewandowski je najlepším útočníkom piatich najväčších európskych líg za posledné 3 sezóny, keď strelil 55, 48 a 35 gólov. V aktuálnom ťažení s ním nedokázali držať krok ani Haaland či Mbappé. Tam bolo napísané, že je najlepším brankárom Lewandowski, tak preto som taký ostal, že čo, najlepším brankárom Lewandowski? O ktorom Lewandowsku sa bavíme? O ktorom Lewandowsku sa my tu bavíme? Yes. Myslíš si, že Leva je ďalším hráčom, ktorý proste z Bayernu bude chcieť odísť a že proste oni si zase nechajú a zase odíde zadarmo? A teďka je otázka, pustil by si Levu zadarmo, anebo by se zosnažil speněžit v létě? Já osobně bych ho radši pustil zadarmo a nechal si ho další rok. Protože Levu neprodáš za ranec, Levu prodáš za 20 v jeho věku. No jasné, však to je prípad Ronaldo. To je prípad Ronaldo. Jo, a za mě obrovský rozdíl Zile versus Lewandowski. Zile 20 milionů, yes. Okamžitě bych ho prodal a... A neriešiš prostě. A neřešiš. Bereš Ginter. Ale Lewandowski... Já bych ho neprodal, v žádném případě. Za ní nedostaneš dobrou cenu. Já bych se snažil do posledního dne ho podepsat za každou cenu, ale i s tím, že bych si byl vědomý toho, nebo takhle, i kdyby mi řekl, hele, 100% nepodepíšu, odejdu radši zadarmo, tak bych si ho i tak nechal. Prostě bych ho nepodepsal. Jo, Lewandowského ano. Predal by som možno v tom prípade, keby viem, že podpíšem Haalanda, to je asi logické, že vtedy by mi jeho odchod až tak nevadil, predsa len proste berieš mladého hráča. A možno tam, ale no to je ťažké. Vieme, že Bayern akože chová veľký rešpekt Lewandowskému. A kto vie, či by si akože, ja neviem, aké majú vzťahy akože tí hráči práve s tým vedením, ale na druhej strane no. Myslím, že by akože nebolo z ich strany také na mieste, že keď ho chcú uvoľniť, takže proste áno, choď. Ako on v tom Bayerne urobil všetko. Vystrelal to tam, vyhral Ligu majstrov? No určite je to jasný, ne, podľa mňa. Vyhral? Kedy ju vyhral? Aha, čak, ježiš, proti Parížu, OK.
vyhral Ligu majstrov, tie tituly, ktoré tam vystriedal, tie všetky rekordy, ktoré tam prekonal. Ako, ja som vždycky možno taký trošku naivný, že rovnako, jak som vedel Kaneovi, že ho pustil Levy, čo bolo akože úplne akože naivné z mojej strany, ale nejako som tomu vedel. To bol úplný nesmysl. Ale zase Bayern a Leva, ročný kontrakt, 34-ročný futbalista, akože tam, keď tam sa to neudeje, tak už potom som akože príliš taký, že srdiečka s ružovými okuliarmi. Hele, ja si říkám, že je to možnosť. Ale nemyslím si, že to bude tak, že by Leva přišel a uvolnili ho. Hele, to by museli už vědět třeba teďka, že no chce právě, Letě odejít. Tuto, a tu je také, vieš, že podľa informácií AS a Poliak už v lete rozhodol, že z hlavného mesta Bavorska odíde. Takže jo. On keď sa v lete rozhodol, tak ja by som očakával, keď to je pravda, samozrejme, to sú iba akože bulvárne reči, že keď to fakt urobil, tak očakával by som, počujte chlapi, túto sezónu ešte s vami ostanem, pokúsime sa vyhrať Ligu majstrov, ale ďalšiu chcem odísť, pripravte sa na to, že je to OK a nejako to vykomunikovať, hej. Jo, chápu, no. A keby, nieco ako Ronaldo, když odchádzal z United. Presne, na to som chcel naraziť. Čiže takto nejako a povedal by som si OK. Hej, že proste aj ten Bayern by to možno tak bral férovo, že OK, tak neodchádza len tak zo dňa na deň, že dá nám priestor, máme teraz rok, nájdime si náhradu, niečo vyskautujme, pozerajme, riešme tie ponuky a pripravme sa na to, že Leva odíde a potom OK, pustíme ťa. Keď to urobí no Leva tam, takto... No ale kto by mělo byť náhrada za Levu, že jo? No aktuálne? No, neberu Haalanda ako. Ja mám iba jedno meno. Jaký? To nie je hráč, ktorý má nahradiť Haalanda, či Haalanda Lewandowského. Respektíve, ktorý by toho bol schopný možno pred dvomi rokmi, a to je Werner. Ono učenc, kámo. Sorry. Povedz mi iného útočníka. Ako to nahradí Lewandowského? Bayern neverím tomu, že on investuje 120 do nejakého hráča. A vlastne, aký je výber tých útočníkov, veď, tak o tomto kecáme už mesiac. Práve. Aký je výber tých útočníkov, akože kto? Lahovič už není. No, logicky. Zase k tomu dostávame. No práve. Dobrý krok toho Juventusu byl, zase sme u toho. Že oni proste vyfoukli toho Vlahoviče a teďka další klub by sa o ní možná zajímal, nebo určite, kdyby... Ako dobre, ak by Leva chcel odísť, tak niekto možno toho Lewandowského berie na úkor toho Vlahoviča na jednu, dve sezóny. Hej, že nejaká alternatíva, dajme tomu pre City, hej, v nejakom vesmíre. Hej, že dobre, ale tým pádom sme tu v tom, že vlastne nám pribudne ďalší klub, ktorý hľadá nejakú náhradu. A tým klubom je Bayern, s ktorým veľmi nerátame, že by mal hľadať toho útočníka. Jo. Takže vlastne aj taká situácia, že vlastne dobre, uspokojíme nejaké potreby toho City, že áno, City má útočníka, že vyfúkli z nejakého top klubu nejakého hráča, o ktorom sme neuvažovali, ale tým pádom tu vznikol Bayern, ktorý proste potrebuje nahradiť hráča, ktorý dal minulý rok 40 či 50 gólov v lige. A koho vezmu? Komu dáš takúto zodpovednosť? Neviem, tak oni sa určite budú snažiť o Haalanda, ale toho si myslím, že nedostanú. No, nedostanú. Ako išli by, neviem, po Icardim by šli? Kokos, to ne, po Icardim by nešli, kámo. A to je tiež taký hráč do 5-ky, do 16-ky, vieš, že proste, keď dostáva tie lopty, tak proste on je schopný dať veľa gólov. Ale či Icardi je zrovna hráč, ktorý pasuje do Bayernu? Práve, ja si myslím, že po charakterovej stránce by ho proste nevzali. Ale akože typologicky, akože Icardi je ten... Fotbalové určite, ale po charakterovej, to s ním bolo hrozne moc problémů celou kariéru všude, kde byl. A jeho manželka. No, tak to je ten hlavní problém. Takže on mi tak napadne, hej, že je akože veľké meno typologicky a tak, ale akože neviem kto iný, akože koho by tam brali. Fakt ten Werner, kámo, to... Ale to by bol obrovský risk, to by bol obrovský risk, kámo. Obrovský, no. To je, a ja bych to aj nešiel s jeho hlavou, ty vole. Psychicky bude úplne v prdeli teďka, čo? Ako prísť nahradiť Wernera po týchto dvoch rokoch v Chelsea... Nezávykl by som to Wernerovi. Lewandowského, sorry. Ale chápeš, že Werner proste... Zase nebude mať veľkú cenovku možno. Je to Nemec, mladý Nemec, akože... Kámo, za kolik môže ísť Werner teďka? To je ako nikto za ní nedá víc jak 30. No jasné, to už určite nie. 30. 30 by som... Za 25 po nej pôjde třeba. Jasné, ja si tiež myslím práve. Ale to by mi tak dávalo, ale je to akože... Keď sa to stane, tak by sme povedali hneď, že akože obrovský risk Bayernu. Jo. Takže ani, a iné mena fakt mi nenapadajú. Patrik dostane šanci. Patešik, teďka září, měl dobrý euro. Bylo by zajímavý, kdyby dostal šanci, no ale prostě nechci. A to je úplně to isté, kámo. Je, ale momentálně víš, jako
Že momentálnej forme by to dávalo, určite zmysel, proste Šik radšej na úkor toho, ale to je proste, akože stále je to veľký risk, že to proste nie je hráč menom, kvalitou, ani možno z polovice podobný tomu Lewandowskému. Ako tých hráčov no samozrejme nie je veľa, hej, ale neviem. Jako ten Icardi je za mě nejblíž asi, no. A nebo samozřejmě v momentě, kdyby chtěli vyhodit z Reálu Benzemu, tak by si vzali Benzemu, že jo. No. A to se asi nestane. No, to se nestane, no. A spíš jsme neřešili tu situaci, bude ho vůbec chtít Reál, když tam má Benzemu, který je o rok mladší? No, to je další věc. Víš, a bude chtít on se střídat s Benzemou? Když chce hrát za Real Madrid, je hezký, ale oni tam mají Benzemu, víš, jakože... který je taky top. Jako Leva je za mě vyšší level, ale ne za pomoc. A hlavně Benzema zná Real, víš, je tam skoro celou kariéru. Má tam už nějakou svoji pozici, Leva tam přijde jako v úzovkách jako novej kluk. Mm-hmm. Jo, určitě. Toho by se něco muselo dělat s tím Benzemom, hej? Muselo, a to si nemyslím, že se něco bude dít. Jako já bych pochopil skrz Haalanda, kdyby trošku Benzemu jako odpálili druhou kolej. A nebo úplně odpálili. Protože by to dlouhodobě dávalo smysl, ale skrz Lewandowského by mi to smysl nedávalo vzhledem. Jasně je Leva o trošku lepší, ale on se klidně může stát, že tam přijde a nebude se mu dařit. Ta šance je hodně malá, ale může se to stát. Zatímco Benzema už tam má prostě vybudovanou pozici. Jo, jasné. A bylo by to takový klasický perezovský, zmrcký, ale já osobně bych to určitě neměnil. Ale za na druhé straně, jakože bavíme se, bylo tam spomínaný iba Real, ale zas nová výzva nemusí být iba Real Madrid. Víš, to může být, já nevím, to může být i jiné kluby. No jasně, kámo, tak největší smysl by dával, kdyby šel do City. No, to může být i City, kámo. To by dávalo, kámo, on pod Guardiolou v současném City. No právě, víš, takže... To už bych se nevsázel o Ligu mistrů o vítězství, to fakt ne, to bych měl fakt strach. Já mám strach už dlhé roky, takže za City aj tak, ale... Tak v Lize to je jasný, ale v Lize mistrů jsem v klidu. Jo, ale ako vravíš, no, to akože nová výzva, tam sa píše iba o tom Reále, ale to kľudne môže byť niekto iný, kámo. Ešte aj Barca sa do toho nakoniec zapojí. Lebo Chelsea, kámo, Lukaku vyhorí a Chelsea, boom, a Leva si povie, idem do Premier League. Kámo, a kdyby vyhořel v Chelsea i Leva, no tak to by bol úplnej blázinec. Tak to úplne. Žádný útočník nechcel, ani nechcel, ja tam nejdem, proste ja mám v prdeli. Diego Costa 40-tník, jo, tak ja som tam jediný zažiaril, ja tam idem zase. No ja si Costa zabíjal, tyhle. No další, co tu máme? United zaznamenali největší ztrátu na... Jo, to je tvoje zase. Manchester United v roku 2012 investoval do nákupu nových hráčov takmer 1,5 miliardy eur, ale z ich predaja zinkasoval iba 500 miliónov. Aj tieto čísla jasne poukazujú na neefektívnu réžiu pod taktovkou v tejto chvíli už bývalého riaditeľa Eda Woodwarda. Práve Woodward je dlhodobo kritizovaný za nesprávne rozhodnutia týkajúce sa nákupu futbalistov či prehnanými zmluvami, ktoré boli v mnohých prípadoch doslova preplatené. Red Devils sa potom len ťažko dokážu zbaviť takýchto hráčov, ktorí poberajú na Old Trafford ohromné peniaze. Máme tu taký veľký obrázok, tak túto nejakú analýzu robila tá, nejak sa to vyslovuje, CIS, nejaké observatóry, blablabla. A vlastne z topek league má United ten net spend suverénne najvyšší, tak o 100 miliónov vyšší ako City. Práve City je to druhé, nejakých skoro miliardu. Ďalej tam je PSG, Barca, Arsenal, Juve, AC, Everton, Aston Villa. To je asi prvá desiatka, ak sa nemýlim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Chelsea je desiata. Čiže vlastne v prvej desiatke máme United skúšená pietka, Barcelona skúšená pietka, Juventus skúšená pietka a Everton samozrejme skúšená pietka tiež. A chýba nám tam Atletico možno trošku tak akože... Kde je Atletico? Ešte jednou, jak to myslíš? No Atletico Madrid mi príde, že tu chýba. Kde? No ako v tomto zozname. A to je netspend, nebo... No ono je to zoragené podľa netspendu a na pravej strane máš minuté peniaze. Takže by Atletico mal taký dobrý netspend, že vlastne sa nedostali do prvej desiatky. Kámo, oni prodávajú zase za ranec, jo. Viem si, že Griezmann odešiel za raketu, oni proste i toho Jacksona Martinez sice koupili, už je to dávno, vím, koupili za ranec. Ale predali za ranec. Ale prodali potom i za ranec, takže oni ako prodeje nemají špatný, oni jenom vôbec neumí nakupovať. Lebo možno keby to bolo zoradené podľa toho pravého stĺpca, tak kámo, neverím, že Atletico nie je v prvej dvaciatke. No tak to 100% je jasný. To je úplne určite. To oni nakupujú jak blázni, že jo. Mhm.
jenom za Moratu dali 60, jo. Čo týka tých absolútnych tých peňazí vynaložených na nákup, tak prvé je City, 1,7 miliardy, potom je práve United a vysoko je samozrejme... Barcelona je druhá, kámo. Barcelona je druhá, potom je vlastne... Tretí je Chelsea. A United sú štvrtý. United a Juventus, to je prvá peťka. Yes. Inak Everton skoro miliardu. Ha! To je králové. Ktorí aktuálne bojujú o zostup, ak by ste to chceli vedieť. Prehrali ešte aj s tým Newcastlom. No, legendárny. Legendárny. Čiže toľko mimochodom tie predaje, ani Liverpool nemá nejaké dobré. Newcastle, nejaké 15. miesto, čo sa týka toho net spendu. No a k tomu United, no čo vám povieme, keď tam dávate 80 miliónov za úplne poleno Maguire'a, sorry, ja už som tak na toho chlapa alergický asi jak ty na Freda. Ja už som hotový. Kámo, som. Úplná nová je frustrácia. Kámo, ja keď ho vidím s tou kapitánskou páskou, tak normálne by som ho udrel. To je úplný výsmech. To je úplný výsmech všetkému. Ako sorry, ale kapitáni United proste boli vždycky aspoň nejaké mená. Proste, že dobre, vieme, Valencia posledný rok bol kapitán, už toľko nehral, kvalitu možno nemal, ale kámo, stále to bolo Tonda Valencia, ktorý tam bol aspoň 10 rokov v tom klube, alebo 8 a niečo nám ukázal. Ale hento poleno, za čo dostalo kapitánsku pásku? Kámo, tak úplný výsmech. Tam nikto nebol, že jo? Kámo, tak keby to dali aj tomu Decheovi, ktorý chytal tedy úplne na chuja, tak by som si povedal, OK, tak je kapitán De Gea. Ale kámo, Maguire, ako to je úplne v prdeli. Že mu to ešte nikto nevzal, ako... Nie, sorry. Nie, ja all the way Fred. Ja som tým Fred tak, v tomto prípade. Tak to ja som, ja ako nejsem tým Maguire, ale... Tak musíš byť, buď si tým Fred, alebo tým Maguire, kámo. No tak to som jednoznačne Maguire, ty vole, ako Fred je úplný kripl. Tak za mňa Maguire. Je úplne väčší kryp. Kámo, určite. Kámo, pozrieme... oba sú úplne retardí. Tak to je jasné, To je ako vybírať si, vole, jak to řekl Gary Neville, vole, jestli ti vojedou, vole, mámu nebo tu segru, vole. On to řekl nějak jinak, ale to je jedno. To... Ne, jo, vím, jak to řekl, že jestli mu ojede přítelkyni Pepa nebo Karel. No. Že vybírej si z toho, víš co. No ani jedno není dobrý. No já nechci, kámo, ani jedno z nich. Jakože Maguire je úplně mimo, to je jasný, že jo? Ten to je úplně jako dement. To je jako... Kámo, to je úplný výsměch, že on je kapitán. Jako sorry. No to je. Ale reálně tehdy to dávalo smysl, že tu pásku dostal, protože on na začátku hrál relativně dobře a... Prostě... Prvou sezonu neměl dobrou. No, neměl dobrou skoro žádnou, ale měl tam nějaký světlý momenty. Ale spíš o co jde, tak prostě United chtěl být za každou cenu jako Liverpool. A Liverpool koupil stopera za raketu a je to totální lídr, když nemá pásku. No a Maguire sice lídr nebyl, ale chtěli z něho udělat lídra, jak mu dali pásku. No. To je celý. Ako já vím, že to chceli urobiť, ale je to totální výsmech. No jasně, že to je výsmech. A teraz zvlášť je to úplný výsmech. Akože to dostal ešte po tom druhom roku, ale teraz je tam proste Ronaldo, je tam Bruno, proste Maguire hrá hovno, dajte mu to preč, ako je to výsmech proste. A nemá ani čo robiť v základe, to je ďalšia vec. No to vôbec tam nemá co ďať, tam má to ako Jones je lepší než on, že jo. Ako za mňa fakt zlatý Lindelof. Tak to určite. Jako, kámo, ale zase, na druhou stranu, když hrála dvojice Lindelof-Maguire, tak já měl mnohem větší nervy na Lindelofa a Maguire byl OK, když hráli oni dva. Ale to bylo právě v té době, kdy se Maguireovi darilo. No to asi jo, no. Ale kámo, já jsem byl z Lindelofa hotový, že nechodil do souboju a tak. Já si myslím, že Lindelof je za nás OK teďka, protože hraje jednou za 5 zápasů a tolik nás nestihne srát. Nevím, ale teď kámo, sezóně Lindelof až každý tak zápas. No a jo, ale mě taky ne. Mě upřímně vůbec nevadí tuhle sezonu, ale já si myslím, že jemu bys dal, kámo, sérii zápasů a on by tam zase přestal chodit do soubojů, že by do těch hlaviček ani neskákal, jak Fred. A prostě já bych ho jaký nenáviděl. Prostě všichni tyhle blbce jdou pryč už konečně, ať tam radši hraje Jones, ty vole. Ne, kámo, to nemůžeš povedať. Jones musí no to říkám, prvý. Úplně vážně to myslím. Ne, úplně John vážně. Ne, jako já jsem 100% pro to, jako radši, aby hrál Jones než Maguire. A asi než... No, hele, Lindelof letos hraje OK, tak to říkat nebudu, ale jestli Lindelof zase... Kámo, podle mě já mu nevěřím těmhle hráčům, který prostě vůbec... Jako... Akožka, ani já mu nevěřím, ale prostě, když si mám vyberať, kámo, Maguire, prostě to je úplně s tou cenou, kterou má na sebe, s tou kapitánskou páskou a s tím ksichtom, který na mě pozerá, tím prostě tupým ksichtom, prostě... A ten Maguire jenom. Blh, blh.
Ja som z toho hotový. Ja, fakt normálne, to je taká nenávisť voči jeho osobe už posledné zápasy, to je niečo neuveriteľné. A potom ho tam vidím, ako ho tam vykúpe kokos závodník Weghorst. Normálne, tak ja som z toho hotový. Hotový. Měl dostat červenou teďka, že jo? Viděl jsi to nebo ne? Neviděl jsem to, ale... No, měl, protože někdo, možná nevím, jestli to byl ten Weghorst, co myslíš, jako chytil, že se ho sám na bránu, no, držel za dres. No. Myslíš to, nebo myslíš něco jiného? Ne, on tam vykupal před tím gólom. On ho tam vykupal a potom z toho byl gól. Já si nepamatuju, jaký gól dostali právě. Jako no. Koukal jsem na to, ale nepamatuju si. No, prostě úplný, no. Já jsem alergický na Maguire. No kámo, a to ještě měl dostat redku, že jo? Protože někdo tam utíkal a měl, jakože běžel, víš, nákop za obranu a on utíkal, Maguire byl poslední a toho hráče prostě držel za dres a dostal nějakým zázrakem jenom žlutou. Vůbec nechápu. A proč mu to nedali, tu redku, do pizdy? No to nevím. Tři zápasy by som mal pokoj, by som aj ten futbal pozeral normálně, reálně. Jo. Kámo, já jsem koukal, protože hrál Pája, že jo, Pogba. Já prostě, když hraje Pogba, tak vždycky koukám. A Pája byl skvělej, kámo. Jako, nemůžeš říct na Páju zase nikdo nic. Pája is back. A kámo, kdybys viděl můj úsměv od ucha k uchu, kdy já jsem koukal na fotbal a nebyl tam Fred. Ježiš, to byla taková nádhera. Oni stejně jako hráli hovno, o to žádná, jo. Ale ty vole, jak tam nevidím toho Freda, tak to je čistá... Ako vieme jednu vec, Fred zrejme neposadí Pogbu. Že Pogba hraje na úkor Freda. To je akože, by som povedal, veľký pokrok. Yes, aspoň niekto konečne první, kto posadí Freda, ty vole, Pogba. Kokos taky musel byť půl roku zranenej, ty vole. Kam víš, kolik by mi to ušetřilo nervu, kdyby se Pogba nezranil? Ježiši Kriste. A my tady vidíme toho Freda tam lítat, ty vole. Mimochodom, máme tému akože investície, hej? Mimochodom, no. Fred stal 60 miliónov, hej? No, ale kámo, teďka, akože moje situace na Pogbovu smlouvu se mění, kámo. A ne kvůli tomu, jak hraje, ale kvůli tomu, abych neviděl v základu Freda. Dejte mu, co chce. Protože za tu cenu, že neuvidím Freda v základu, tak klidně ať je nejlíp placený na světě, ty vole. A ten ranking, no, tak McTominay nemôže hrať každý zápas, tak bude hrať každý druhý a bude rotovať s Fredom. No ja, ty píš. Potom sa Pogba zraní a bude najlepšie plateným nemocničným pacientom od čias Usmana Dembeleho. No, každopádne, jako, hele, ja som reálne ten zápas říkám, ty vole, nehraje Fred, docela dobrý. Takže a potom tam vidíš tupé čelo Maguirea. Ja som akože bolo veľa, ako pár futbalistov, ktorí mi fakt žrali nervy v dresu United. Lukaku, toho som akože fakt nemohol vystať. To bolo niečo hrozné, hlavne tú druhú sezónu. Ja som už bol fakt veľmi alergický na Lukaku a Ashley Young. To si pamatujú, no. Ashley Young, kámo, ja ga nenávidel, ale všichni fanoušci nevidí. Do jednoho, úplne každý. Ale on potom vlastne... On hral na křídlo. Jo. Ne, on potom začal hrať backa, bol super. Práve, že on potom sa nejak... Ale jeden čas, proste to je, nejaká sa možno 14-15, alebo 15-16, neviem. Podľa mňa 2 roky ho fakt nenávideli, ale totálne. Tak to bolo, ty kokos, tak to bolo. To bolo úplne hejt na Younga. Úplne ma vytáča samozrejme Wayne Rooney, o tom tu spravíme často. Tie posledné 3 sezóny najviac, keď ho tam proste Fanchal pretlačal. O mňa hlavne tie posledné 3, keď ho tam Fanchal pretlačal. Kamo, za mňa od poslední sezóny Fergusona. Od tý doby už som ho fakt nenávidel. Tam ešte bol v pohode, kámo. Nebyl. Miel jeden dobrej púl rok pod moje SM a to bol všechno. Jo, ale ako myslím tým štýlom, vieš, že akože bol tam Van Persie s Rooneym a tak, dobre si povedal, že... No to bol práve, on bol v pohode, že tam bol Van Persie. No práve, ale vieš, tak si to nejako neriešil, že proste si povedal, že dobre, tak sú dvaja, jeden má lepší čísla, druhý má lepšie. Ne, kamo, ja najemnil nervy, že som chtiel, aby hral Kagawa. OK, ale akože chápeš, ale proste toto, čo ma vytáča teraz Maguire, to je úplne porovnateľné s tým, ak ma vytáčal Ashley Young. A to ma nikto nevytáčal viac ako Ashley Young. To je suverénne, akože Ashley je proste za mňa legenda vytáčania. Kámo, tak ako za mňa určite Tomík Cleverley. Ten by bol hodne vysoko. Lindelof, kámo, ve svojí formě, když tam propadával, a ne, že propadával, on do těch soubojů ani nechodil, tak to je velký konkurent. Ne, u mě fakt asi Ashley. Ashley Young jednu dobu, ale možná on už je to dlouho, já možná na to zapomínám, je to dlouho, ale to bylo nevěděl. Takže jako Ashley to taky byla velká paráda, potom žádná, jako Ashley Youngů, ty vole. To bylo hodně hezký, jako co on tam předváděl. Ale kámo, u mě jednoznačně vede nejvíc Fred. Toho fakt nenávidím. Fakt nenávidím, já ho nesnáším úplně.
Ale zároveň jakože mám někdy z toho prdel, protože lidi, kámo, teď to má jaký sestřík Freda, ne? Jaký akce. Kámo, poslal mi to třeba 50 lidí, mi to poslal na Instagram. Třeba 50, ne? A já opět, ty píčo, ty vole. A já jsem se toho zasmál, víš, že mi to poslal jeden a říkám, o co ti, ne, ty vole. A pak mi to poslal třeba, fakt jakože minimálně 40 lidí, spíš si myslím, že to bylo mezi 40 a 50 lidma, co mi to poslali. A já, no, vy jste fakt banda kokotů. Tak jsem jenom skopíroval každému tu zprávu, že je čurák. Ale samozřejmě vysmátý smajlíky, že jo, říkal, vy jste fakt skurvený čuráci, ale pobavili jste mě. Takže to, takže jsem se tam smál, ty vole. Bo zase nějaký sestřih Freda, mělo to asi jenom 40 sekund, jako jo, ale prostě, no ty vole, chcípal jsem na tom, no. Takže jako Fred, to je čistá nenávist. Mhm, jo, pojďme Gigiho, legendu. Yes. Gigi Donnarumma ohledně hořkého odchodu z AC Milan. Všichni dávají odchod za vinu pouze mě, ale vůbec se nezajímají o to, jak se chovala druhá strana. Ve stručnosti to bylo tak, že mi vedení AC zavolalo a informovalo mě, že už za mě mají náhradu. A tak to skončilo. Nabídl svou verzi příběhu Gianluigi Donnarumma. Podle sportovního ředitele AC Milan Federica Massari ale celá záležitost došla do extrému, především kvůli tomu, že Donnarumma systematicky odmítal všechny nabídky klubu na podpis nové smlouvy. Přišla nám jako samozřejmost a slušnost oznámit Donnarummovi jako prvnímu, že jsme se dohodli na přestupu s novým brankářem. Chtěli jsme, aby to věděl jako první od nás. Mysleli jsme si, že to ocení, protože předtím vytrvale odmítal naše nabídky. No, že Donnarumma, jako to je taky úplný blb, že jo? Když tak vemeš, to je jeden z těch fotbalistů, který jsou taky mimo. Však jak i to, co předtím, co on taky, co vypustí z huby, to je vždycky perla. Jak tam dával něco i s tím Navasem, že jo? To taky bylo úplně jako bullshit, úplně nulovej respekt k borcovi, který je lepší jak on, že jo? Mm. Takže tak, nejlíp placený náhradník na světě. Ale teda to už chytá, ne? Či ne? Já ani nevím. Nekoukám na Paříž, nekoukám. Tak se nevidí, že asi. Ale ten joke mu zůstane. Jo, joke mu zůstane. I když odejde na vás. Tak bude furt nejlepší placený náhradník. Počkej, pozrím, či chytá. Já akorát to taky hledám, no. V League One 10 zápasů. No, ne, tak na preskočku, no. No? Však říkám, nejlíp placený náhradník. Kámo, 10 z 23, to není ani polovina. Mhm. Ale byl tam aj zraněný na dva zápasy. To je jeho problém, ti je zdravej. A v Ligue Maestro má 3 tiež. A Coupe de France má... 2 z 3, no. Nič moc proste, no. Nie je tam jasná jednotka. No ani náhodou. Tak v Lize Mistru to mají na půl a každý 3. Mhm. A v Lize má 13 na vás a 10. Som popravde zvedavý, že či bude chytať vyraďovaciu fázu. Taky, ja dúfam, že ne. A nebo když jo, ať vypadnú hned. Nesympatický pičus. Až tak? Prečo? Kámo, nemám ho rád, protože mám hrozně rád Navase. Navas je fakt môj hrozně moc oblíbený golman. A preto nemáš rád Donnarummu, hej? Jo. Ale... Protože, kámo... Proto... Ako, nie, ne... ja to chcem tak povedať, že nie, že nemám rád Donnarummu. Ale, no. Lebo on za to nemôže, že on proste vyhral tie ocenenia všetky, kámo, ale chápeš? Môže za to, co mu padá z huby, že jo? A ako to, co řekl o Navasovi, že ja neviem presne, co to bylo, ale totálne bez respektu, jak kdyby chytal, víš, ja neviem. Ja som to nevidel s tým Navasom. Nikde. No, hele, říkal tam, ty viděl, protože jsme to měli v podcastu. A to bylo taky, že on není spokojený za svou situací. No, jo, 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 ale jo, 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 on to nebylo nic jako hnusného, ale prostě mi to přišlo, kámo, ten borec vyhrál, vole, 4x Ligu mistrů nebo kolikrát, vole, ty si tady sotva vyhrál 2 zápasy v Itálii, víš, a děláš tady, víš, takže to je právě pro mě takový, že by k němu měl spíš zhlížet, než čekat na to, že kdy už ho konečně posadí dětka, že jo. No, to je pravda. Takže jako nějaký respekt mi tam právě chyběl, no. Takže tak, když Donnarumma... Já jsem tam povedal, že jakože já voči němu nemám nic, hej, jak ty si povedal, že ho nemáš rád. Ne, já nemám, kámo, protože já jakože... Na vás je jeden z mých nejoblíbenějších golmanů dlouhodobě. Já už v Reálu jsem ho měl hrozně rád. A byl to jeden z mála golmanů, že to byla to období, kdy jsem já brutálně sledoval La Ligu, protože tam byl Messi s Ronaldem, že jo, jak soupeřili. Já jsem koukal, kámo, každý zápas Realu a pamatuju si, že myslím, že Navas byl v Levante nebo někde něco takového. Někde tam začínal. A já si pamatuju, že tam už se mi v těch zápasech jakoby líbil, co jsem viděl. Já jsem teda koukal jenom Barca Real, ale ty zápasy, co jsem viděl, tak se mi jako mega líbil.
A pak, jak přišel do Reálu, tak jsem měl radost. A on vlastně, on byl ten, kdo posadil Casillase, nebo to byl... Neviem, tam Casillas sedel pod Mourinhom už a tam chytal jeden čas Adán, potom tam prišiel... Kámo, tam byl taký ten vysoký golman, jak se jmenoval, pak šel do AC-čka. Jo, presne, Diego López. Yes, a on ho posadil? On ho až tak posadil, ale pamätám si, že už aj Adán ho jeden čas chytal na okolo Casillasa. Jo, ale tak to bylo jako jenom to, no. Ale potom jo, prišiel López a ten bol hodně dobrý, ty vole. No, kámo, jako byl, ale určitě neměl na Navase, že jo? Jo, ale no, jakože López byl hodně top, podle mě. Ne, byl dobrý, povedli se mu tam fajn 2-3 sezóny, myslím, no. Potom šel do toho ACčka a vytlačil ho právě do Naruma, že jo? Jo, tak to myslím, jako bylo. Určitě, tam si to pamatuju, že to tak jako bylo, no. Ale prostě... Jako Diego López má jinak teda 40-ku už a stále chytá ve Spaňole. A je jednotka. Cením. Jo, dobrý, víš co, jakože fajn, dobrý golman. Ale Navas je náš král. Pozerám. A on bol v tom Reále iba rok a pol. On tam bol od polovice sezóny. To sa mi zdá, že práve áno. Mourinho ho kúpil v polovici sezóny, kámo. Zo Sevilla. A vlastne na konci roku 2014 už odchádza. Takže rok a pol bol iba v... Kámo, ja mám pocit, že on ho fakt potom... Že ten López ho vytlačil na chvilku Casillase. Ale že já mám pocit, že oni tam ještě byli, že já mám takový pocit, že tam byl právě Navas s Casillasem dohromady a že se nějak střídali a že potom ho úplně posadil, nebo ne vyštval z klubu, ale prostě poslal ho pryč právě Navas. No, no právě, lebo Casillase. On má 12-13, kdy přišel v polovici, má 16 zápasů, takže on prostě přišel a chytal a v další sezóně má 36 zápasů v lige, kámo. 36 zápasů. A iba jeden v Champions League. A v Champions League zrejme chytal... Casillas. V Champions League zrejme chytal Casillas. Jo, určite. Protože on prišiel na vás až potom vlastne, no. V Champions League... Abo, počkaj, bola to Champions League? To je Copa del Rey. Champions League neukazuje. Aha, tu je sezóna 13-14, Champions League. Má tam jeden zápas. To 13-14 nevyhrali ešte. Či vyhrali už? Jo, to vyhrali a to chytal Casillas. Lebo tam on urobil tú chybu, nie? Casillas v tom finále ešte, mu tam vypadla lopta, dostali gól a potom vlastne otočil Ramos, to bola tá Ladesima. Jo, máš pravdu. No. Jo, ale v lige už proste chytal Diego López. Iba on. A Casillas mal Ligu majstrov a to finále skoro spackal. No. Je to tak. Poďme ďalej. Arteta. Aubameyanga som Arsenalu nevyhnal. Marka pripomína, že bývalý útočník londýnskeho klubu dal v rámci svojej prezentácie v FC Barcelona najavo, že práve jeho bývalý tréner je dôvodom odchodu z Premier League. Španiel však trvá na svojom. Podľa jeho tvrdení sa snažil byť v celej situácii nápomocný. Je to jeho názor. Povedal to a treba to rešpektovať. Reagoval Arteta na konflikt s Aubameyangom na svojej poslednej tlačovke. Som nesmierne vďačný za to, čo Auba pre klub spravil. Avšak nevnímam, že by som vo vzťahu s ním bol práve ja problémom. Snažil som sa ponúknuť riešenie. Každému sa bez výčitek svedomia môžem pozrieť do očí. Moje rozhodnutia neboli v prospech mňa, boli za každým záujmem klubu a mužstva. Skončilo sa to najlepšie pre každého, teraz hrá za Barcelonu, toto je jednoducho súčasť futbalu. Musíte robiť rozhodnutia a v tom prípade tým najlepším rozhodnutím bolo nechať Aubameyanga odísť, skonštatoval tréner The Gunners. No, klasický politický vyjádření. No, tak je to isté, ak Donnarumma rozpráva, že proste nedali mu ponuky a že nechcel odísť, blablabla, že majú za neho náhradu, tak to je jeho strana a proste Aubameyang tvrdí zase niečo a proste tá druhá strana bude tvrdiť niečo iné. A ja neviem, ja som asi skôr na strane vždycky toho vedenia. Ja neverím, že by ACčko bolo tak hlúpe, že by povedalo, že máme za teba náhradu. Ne, samozřejmě, že ne, to snad aj nikoho nenapadlo, doufám, ty vole. Však jakože, chápeš, že by ho nechtěli. Ne, jasně, Donnarumma chtěl zůstat, pokud by mu dali, vole, 15 mega ročně, že jo? No právě. Takže, a to mi to príde také rovnaké. Jo, taky si myslím, no. Nkunku za nás bude hrát také v příští sezóně, zní z Lipska. 24-letého záložníka či křídelníka chce Arsenal a v listopadu se na něho vyptával Manchester City. Dalšími nápadníky jsou Real Madrid, Juventus, Paris Saint-Germain. Bude za nás hrát také v příští sezóně, je to důležitý člen týmu. Ve fotbale samozřejmě není nic jisté, ale tohle je náš plán, prohlásil generální ředitel Lipska. Hráči jako Dani Olmo, Nkunku nebo
André Silva jsou velmi důležitými pilíři našeho týmu a měli by pokračovat, pokud se chceme nadále zlepšovat. Nemáme v kádru fotbalisty, kteří by po sezóně mohli odejít, tým naopak hodláme posílit. Navyšujeme jako cenu. No, přesně tak, jako je to samozřejmě hezký vyjádření, ale Lipsko je klub, který prodává, tak to prostě je a z největší pravděpodobností se to ani měnit jako nějakým způsobem nebude, to, že někoho udrží třeba o rok deal, OK, ale ve finále stejně potom půjde a je dost možný, že půjde už teďka v létě, pokud přijde dobrá nabídka, tak prostě půjde. Víš, jaké má čísla? Nevím, vůbec netuším. Kámo, 30 zápasů, 18 plus 13. Ty kokot. To se posral, ne? Kámo, má v Lige Maestro 7 gólů. Tak to je hustý, no. To je blázen. V Bundeslige má 10 plus 9. Čo on chce robiť v Lipsku? Tak to je masakr, no. Čo on chce robiť v Lipsku? Otázka, ale jak moc po něm ty kluby půjdou? Potom, co se stalo Wernerovi, co se stalo Havertzovi, co se stalo Sančovi? Víš, už taky budou obezřetnější podle mě ty kluby v Anglii, no. No, mali by byť. No, to je taky pravda. Mali by byť, to je zase... To je správa, práve, že to, keď sme rozprávali v minulom Rozkecano, tak niekto napísal, že vlastne posledný podarený prestup z Nemecka je asi Gundogan. Ako to len ťahám z tých komentov, čo tam písali ľudia. Mm-hmm. Ja som si to nevyhľadával, ale tak asi... Tak dáva to za zmysel. Sané, kámo, určite Sané bol skvelý. Sané bol skvelý. Sané bol král. Ale zase neviem, kto prišiel skôr, či Gundu alebo Sané. Asi Sané, nie? Alebo možno spolu. Možná společně nějak, nebo taky upřímně nevím, ale oba dva byly jako dobrý přestupy. Nebo primárně jako Sané byl famózní přestup, Gundo byl takovej, že... Gundo je vynikající, kámo. Kámo byl, ale vem si jeho první polovinu působení v City. Kritizovali jsme ho, ranec. Takže jako... Nevím, jeho... či jsme kritizovali jeho, alebo skôr jeho nasadzování. No, tak možná jeho nasazování, ale určitě... Ale neprávě Gunda, ale prostě my jsme chtěli vždycky, že prostě Silva KDB, ne? Ale že tam dával toho Gunda takú defenzívnu možnosť, ale nemohli sme kritizovať akože vyslovene no, Gunda. Jako ne, že by sme ho vyslovene kritizovali za výkony, ale určite sme ho nechválili. No akože nechválili, nie, lebo vždycky, ale to bolo skôr by som povedal, že viac kritika na Guardiolu ako na Gunda. Jo, že jo, proste jo, veľký jo, zápas jo, a on sa poserie, dá tam vždycky toho Gunda a tak, že to nie je ideálne a teda, ale zase vyslovene sme toho Gunda akože nemohli, ako typologicky úplne iný hráč ako David Silva alebo KDB. Určite, jo, to jo, ale akože nekritizovali, ale zároveň sme ho ani nechválili. Jo, proste, no. Že když určite, byl na tom hřišti, tak to nebolo nejaký, že wow, ale potom samozrejme měl tú sezónu, kdy tam úplne začal bláznit. A od tý doby hraje dobře. To jo. Ale ako vravím, tieto čísla, čo má teraz, to je akože Nkunku. Jo. Ako Nkunku myslím už teraz, hej, prechádzam. Jo. 18 plus 13. To je masakr. Je to Francúz, nemusí ísť do Premier League. Podotýkam, nemusí ísť do Premier League. On kľudne môže ísť do Paríža. Dávalo by to smysl, tam aj problém s záložníkama. A vlastne je to aj odchovanec Paríža. Zas na druhej strane, kto vie, či sa tam bude chcieť vrátiť, ale zas na druhej strane bude tam prichádzať v úplne inej situácii. Akože totálne inej situácii. Takže Paríž, hej, by dávalo podľa mňa zmysel. Možno aj kľudne aj Bayern Mnichov, kámo. A proč? Proč by to dial, kámo? Prečo by nemal ísť do Bayernu? A ako, kde by hral? Tak som si tak pomyslel, že Bayern by tam mohol byť. No. Lebo on nebude sa podľa mňa veľké prachy. No to jo, ale furt mi neodpověděl, kde by hrál. Ne, to jsem tak strelil asi. No tak to... Město Tomíka Millera. No jasně, tak... Nebo na pravom krídle možno. Ti doporučím to stejně co Antoniovi, aby se nic neříkal. Lebo jsem tak zamyslel a prostě napadlo mi to, že by mohl být no, tam. Na desiatke. Takže ne. A... Nebo jako vážně ho chceš koupit kvůli tomu, abys posadil Millera, jo? Ne, jo, to, ale nevím, proč mi taky to napadlo, víš, že jsem německá liga, nevím, skočil Bayern. Jo, prostě. Ok, nebo já jsem se chtěl jenom ujistit pro jistotu, ty vole. No, ale ta Paríž prostě by jo, Paríž by dávala smysl, tam to je určitě zajímavý. A... Bude v útoku hrát konečně Messi, Mbappé odjde, takže Messi bude stát vpredu a prostě Nkunku bude v té zálohe místo té desiatky toho Messiho, kde často hrává. No, je to tak. Ten Paríž by dával zmysel, prečo nie? Si bude naskakovať. Lebo Juventus miesto Dybalu. Teoreticky, no, taky. Možnosť. Kámo, skoro všude by hrál.
Skoro všude. Tak otázka, že na aký pozor vlastne bereš? On hrá teraz najčastejšie AM-ko. Hmm. Tam má aj tie najlepšie čísla, ale tak zase hral už aj z ľavého záložníka, ale aj pravého, vieš, ak to je v Lipsku, tam proste hrá všetko. No, jasný, tam hraješ všude, no. Ale tá desiatka je taká, pozerám, že tie čísla, čo tu má, tak najviac má z desiatky, hej. Takže... Ja si myslím, že Donny, keď odišiel do Evertonu, tak ku nám na lavičku za Bruna tiež. Veľmi dobrý. To bol humor samozrejme, hej, prosím vás. Ja viem. Tohle mi došlo, u toho Bayernu som bol takovej, utajíme to. Tak Bayern som nemyslel s humorom, Bayern som tak mi napadlo, tak som ho povedal a potom som začal tak uvažovať, že kde by tam vlastne hral, hej, ale... Yes. Teraz som si to premyslel s tým United a proste, prečo nie? Do MLS odchází, to anglicky, to slovensky, ne anglicky. Je to English. To Major League Soccer. Do Major League Soccer odchádza dvojnásobný víťaz Ligy majstrov. Fú, teraz kto? Švajčiarsky futbalista Šerdán Čakiri. Prestúpil z francúzskeho Olympique Lyon do Chicago Fire. 30-ročný krídelník sa s Chicagom dohodol na 3-ročnom kontrakte. Šakiri je dvojnásobný víťaz Ligy majstrov. Ušatú trofej zdvihol nad hlavu v roku 2013 s Bayernom Mníchov, o 6 rokov neskôr ako hráč Liverpoolu. Chicago za ňou malo účastníkovi League One, v ktorého kádri sa Švajčar nedokázal presadiť, zaplatiť 7 miliónov eur. Dvojnásobný víťaz Ligy majstrov, no. Šakiri. Dobře on. Ale kámo, upřímně čekal jsem, že se prosadí v tom Lyonu, a to mě to docela překvapilo. No já, no, lebo ten záver v Liverpoole mal taký, že mal tam aj nějaké okamžiky, jo. Že prostě aj keď přišel z lavičky, tak on dokázal vždycky něco vymyslieť, no nevím, no. Právě, Euro měl taky dobrý, no a obecně jako jsem si říkal, že v těch menších klubech by jako mohlo se víc prosadit a vůbec, no. Takže no zase Lyon jakože nehrá jakože absolutně nič aj tak. Ako Major League dobré, však. Ofinu má Shakiri dobrý, Lidka má tiež dobré, tak zahra si v Chicago, no. Yes, otočí TikToky. No, tak ideál sa tam hodí. Vieš, takže... Ako z jeho pohľadu dáva zmysel. Keď sa tam nepresadil v tom Lyone, tak na čo tam má čakať a trpieť? No, jasne, je to tak. Romera koupíme, prozradil Conte. Fíha, transfer... si to precítil. Romera koupíme. 23-letého Argentínce bude hodne nákladný. Opce je stanovená na 50 milionů euro, dalších 5 milionů bude ještě moci Atalanta vyinkasovat díky bonusům. Hostuje tady, ale máme opci na přestup. Koupíme ho, prozradil Conte. Do anglické ligy perfektně zapadá. Když zvládáte Premier League, můžete hrát kdekoliv na světě. Pro Romera je anglická soutěž ideální, dodal Conte. Antonio. A potom len taký levý, že no, tak 50 nedáme, však toľko nemáme. Kúpime ho za 20. Kúpime ho za 20. Pol roka budú zjednávať cenu a potom príde Liverpool a vykúpim ho. Prípad Diaz z Porta do Spurs. To si zachytil? No, zachytil som, že oni Tottenham mal záujem a že vraj nejako zjednávali ceny, že nakoniec zjednali na 50, potom prišiel Liverpool a vraj to zaplatil. Cením. Ako neviem, či je to pravda, ale že vraj, no. Tak je to tak, ja bych sa nedivol, kámo, s Tottenham sú klasici. Ale zase treba pochváliť, že to dokázali zjednať. No to určite, v Liverpoolu by je určite chválili. Takže, no, uvidíme, či 50 miliónov ho kúpia. No, neviem, ani neviem, či pýta, či asi áno. Tak ako, když už je u nich na hostování, tak už jo. Neviem, Tarkovský za 5. Chceš sa vsadiť? Nie, nechcem, lebo to je Conte, kámo, Talian, ono bude chcieť. Tak, no, ale zase nedelo, Tarkovský, tak... kámo, aj Tarkovský zápäť by bol dobrý, podľa mňa. Chceš sa vsadiť, nebo ne? Ako nevsadili sme sa už asi dvakrát po no, sebe. No, tak poďme, ja som presvedčený, že Romera koupí. Ja nie, toto neviem vsadiť, lebo ja si tiež myslím, že áno. No tak... Do niečoho iného by sme sa mohli vsadiť. No teď už je konec zase, no. No, zase sme sa nevsadili. Jo, kam pôjde Nkunku? Kam pôjde Nkunku? Do Paríže. No dobre, tak si mi zobral tip, tak sa nechcem sadiť. No, neviem, co by sme tam mohli dát. Ide Liga majstrov, ale tak to bude Liga majstrov. No potom však sa vsadíme, uvidíme to teďka, nebudem tej lámať, když už máme konec, že jo. Asi dobre, no.
ještě. Dobrý, dobrý. Hele, děkujem všem, kdo to dokoukali až sem, kdo byli celý podcast na špičkách, správně. A vidíme se zase příště. Ahoj. Ahoj.